Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Non malom Assam angkangpi chimit mepin arve kejang pen ajok Kopili aroi lang kethe kedo kethak kacherok tok pen loksi rat atum kachetong nang. Nijang Karbi Anglong keparlo Bithung Rengthama constituency arlo kedamtang Aru achiklo niphai 29 arni pen chimit mepin arve kejang pen ajok Kopili aroi lang kethe kaphere meme ang angsi dolo. Vosik achiklo niphai 1 ningkan 2025 arni kepleng anta chimit mepin arve kejang ajok Kopili aroi lang kethe parpik ajok Bithung Rengthama constituency arlo Menmiji, Tumpreng lapen Hojai district kacheleng atovar lang kanglum-et ajok rat atum kedam kevang kacheleng kesung kachetong nang. Sonsi Bithung constituency arat atum pen Assam Flood Control Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum aphan kachiningripon flyover bridge kali pulote rat atum thetan thetan akesung kachetongji ang ang alongsi dolo. Lapen tovar kacheleng adak adak along culvert theposi selampon nangji pusi kesung kepho arat atum pen ningjepon. Lapen bangso atovar kedamtang aningkan pusitame langsi pondetlo. Lasi school student atum an pusitame kedam kevang kasiksak thetan pusi ningjepon. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Mane abusi baka main road, Jengkha pen Tumpreng ha Hojai. Laso main road atovar abang sorkar atum ladak karbak kepi abang chokchelo. Ladak dolong si pinang. La aningkan kelang ke ladak heno verlo. Ape satro satri ta vangpik ladak high school dokok. Laso ke ohajua unidetlo. Amat sorkar atum abang pi apot ladak langledet ma, lang pamini dolong ni. Karbak chokche lang pongso je thon chokche ke chokchelo ladak abang ke dolong sipna pakka dolong bonana pu sorkar atum labang prep nangpo. Kupede ladak ke ahajua sungpikji mo bhobishyot ta non pen bhobishyot ta sungpo. La মানে বস্তুটো এনেকুৱা হৈছে যে বহুত মানুহ আহে, চাবলৈ আহে, খালি গাড়ী দি সিহঁতে দৌৰি দৌৰি আহি থাকিব, চাব যাব, বস্তু এনেই গুচি যায়। তেতিয়া সেই ৰাস্তাটো বনাবলৈতো এতিয়া মন নাই নে কিহে নে নাজানো, কোনোবা এটা বিলে খালে নে কিহে খালে সেইটো আমি নাজানো। আমি গাঁৱলীয়া মানুহ হয়, সেইটো কাৰণে আমি একো নাজানো। সেইকাৰণে আমাৰতো লোকে বিল খাইছে, খোৱা নাই, কি খোৱা নাই আমি নাজানো। মাত্ৰ আমালোকে সেই ৰাস্তাটো বনাই দিলে আমাৰ ভাল। আমাৰ এই আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ নহয়, গোটেই অঞ্চলৰ কাৰণে। জেংখা, খেৰণি, ডংকা চব যিমানজন মানুহ আহে ন, সেইটো ৰাস্তা ওলাই যায়। ওলাই পেলাই খেৰণি বোলে তুমফ্ৰেং, সাতগাং, বৈঠালাংচ' এনেকা হৈ পেলাই আকৌ হোজাই ওলাই যাব পাৰে এইটো ৰাস্তা। সেইকাৰণে এইটো ৰাস্তা মানে আমাৰ এইটোৰ কাৰণে বহুত মানে ইম্পৰ্টেণ্ট কথা। আচ্ছা, কিমান, এইটো এইবাৰে ভাঙিছিল নে যোৱাবাৰ? যোৱাবাৰ, এইটো যোৱাবাৰ নহয়, প্ৰত্যেকবাৰে ভাঙে। যোৱাবাৰ বুলি নহয় আৰু বহুত বাৰে ভাঙিছে। যেনে তেনে টেম্পৰাৰী বনাইছোঁ, সেইটোৱে চেচ। আৰু এবাৰ যে সেই ইটা ভাটা আছিলে, সিহঁতে বোলে মানে কয়লা অলপ ল'বলৈ আছে, আমি কাম কৰি আছে, তাত কয়লা নাই, সেইকাৰণে আমি যেনে তেনে এইটো টেম্পৰাৰী মানে এই ৰাবিছটো পেলাই থৈ, পেলাম, আমি ৰাস্তাটো বনাই দিম বুলি কৈছে। সিহঁতে যেনে তেনে বনাই ল'লোঁ, বনাই লৈ পেলাই আকৌ লৈছে, যেনে তেনে এইটোৱে চলি আছে। স্কুল যিমানজন স্কুল ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছিলে, যিমানজন আছে, সেইপিনে পৰা আহে, ডেৰামুখ হওক, চাংচকী ক'ৰ পৰা আহে, সেইটো স্কুলত যায়। সেই পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন কাৰণে এখন ৰাস্তাৰ কাৰণে কি লাগে? এইটো পাৰ্মানেণ্ট আমি যিটো ক'বলগীয়া আছে নহয়, এইটো পাৰ্মানেণ্ট একদম মানে লাগিলে অভাৰ ব্ৰিজ হ'ব লাগিব, নহয় বা পুল হ'লেও মানে ডাঙৰ ডাঙৰ পুল লাগিব ইয়াত। অলপ মানে সেই মানে নিগুনি গাঁত নিচিনা এই পুল হ'লেতো নহ'ব ইয়াত। সেইকাৰণে যদি বনাম ক'লে লাগিলে অভাৰ ফ্ল' হ'ব লাগিব, নহয় অভাৰ ব্ৰিজ হ'ব লাগিব, নহয় বা দলং বনাব লাগিব। দলং হ'লেও ডাঙৰ দলং হ'ব লাগিব, নহ'লে আমাৰ ইয়াত বিপদত বহুত দিগদাৰ। আৰু আমাৰ ইয়াত খেতি বাতি কৰিব নোৱাৰে মানুহে। যিমান মাটি পেলাব, কিমান পাথৰ পেলাব, চব পথাৰত পেলায়। সেইকাৰণে সিহঁতৰ খেতি মাটি যিটো মালিক সিহঁতেও নামানিব যে প্ৰত্যেক বছৰে আমি ইয়াত খেতি কৰিব নোৱাৰে, খালি পাথৰে খাব লাগে নেকি বুলি ভাবে সিহঁতে। সেইটো এটা সঁচা কথাই। আৰু স্কুল ছাত্ৰ ছাত্ৰীকেইটা এইটো আহিব নোৱাৰে, পানী ডাঙৰ হ'লে এইটো আহিব নোৱাৰে। যোৱাকালিও এনেকুৱা হৈছে, বাদ বাকী সিপাৰত আছে। মই কৈছে, "লাগিলে আগুৱাই দিম মই," বুলি কৈছে। তো কৈছে, মই আকৌ মই চিন্তা কৰিছে যে আহিব নালাগে, পিছত পানী ডাঙৰ হৈ গ'লে আপোনালোকে কোন চাইডৰ পৰা যাব? সেইটো মই কৈছে, সিহঁতক আহিব দিয়া নাই। সেইকাৰণে ইয়াত আমাৰ ডাঙৰ ছাৰহঁতক কৈছে, আমাৰ ডাঙৰ যিটো পলিটিকেল সিহঁতৰ ডাঙৰ ডাঙৰ লিডাৰকেইটা সিহঁতক কৈছে, অনুৰোধ কৰিছে যে সেইটো জেগাটো মানে অভাৰ ব্ৰিজৰ কথা কৈছোঁ। অভাৰ ব্ৰিজ নহ'লে বক্স কালভাৰ্ট হ'লে ডাঙৰ ডাঙৰ বক্স লাগিব, একটা দুটা নহ'ব। সেইটো বনাই দিলে আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে একদম পূৰা শান্তিমত ঠাই নহ'ব। আৰু যোনে বনাইছে তাক একদম মানে ধন্যবাদ দিম আমি। সেইটোৱে আমাক ক'বলৈ দিয়ে। কপিলী নদী, তাৰ পানী বাঢ়ি আহে। আমি উপস্থিত আছোঁ, এই পথছোৱা সম্পূৰ্ণ পানীৰে ভৰপূৰ হৈ গৈছে। এই ক্ষেত্ৰত কি ক'ব আপুনি, কওকচোন? ছাৰ, ইয়াৰ ৰাস্তাৰ কাৰণেতো যোৱা বছৰো বানপানী আহিছে, যোৱা বছৰো ৰাস্তা ভাঙি গৈছে। এতিয়া এই ৰাস্তাটো মানে এইটো তাত এটা ইটা ভাটাত আছে, এখেতে মানে এইটো কয়লা লৈ যাবৰ কাৰণে এখেতে নিজৰ কাৰণে ৰাস্তা বনাই লোৱা হৈছে, কিন্তু ৰাস্তা বনাম বুলি আহিছিলে, কিন্তু আজিলৈকে বনাই দিয়া নাই এই ৰাস্তাত। আৰু স্কুলৰ অহা যোৱা ল'ৰা ছোৱালী গোটেই মানে, গোটেই মানুহে মানে অসুবিধা হৈ আছে। আৰু আমি অহা যোৱা, এই হোজাই যাওঁ, টুমপ্ৰেং যাওঁ, এই যোৱাটো এই ৰাস্তাত মানে, ৰাস্তাটো আমাৰ মেইন ৰোড হয় এইটো। এতিয়া আমাৰ ৰাইজে মানে বহুত অসুবিধা হৈ আছে। আৰু ইয়াত মানে এইটো ৰাস্তা নবনালে আমি মুখিম গাঁৱৰ, মুখিম গাঁৱৰ নহয়, মেইন মিজিৰ মানুহে মানে অহা যোৱা ৰাস্তাটো বহুত কষ্ট হ'ব। যোৱাবাৰ বানপানীতেই এই ৰাস্তাটো ভাঙি গৈছিলে। হয়, হয়, যোৱা আজি এবছৰ হৈ গ'ল। এবছৰ হৈ গ'ল। পুনৰ বানপানী আহিল। পুনৰ বানপানী আহিল। তাৰ মাজত কোনো বিভাগীয় ফালৰ পৰা কোনো পথ মেৰামতি কৰা দেখা নগ'ল। নাই, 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 নাই। আৰু এই ৰাস্তাটো, জাগাটোৰ নামটো কি? মুখিম গাঁও। মুখিম গাঁও। আৰু এই ৰাস্তাটোৰ লগত, এই ৰাস্তাটো দি গ'লে আমি ক'ৰ ক'ৰ অঞ্চল পাম? এইটো ৰাস্তা দি গ'লে আমি টুমপ্ৰেং, হোজাই, এই সাতগাঁও এইফালে ওলাই যাব পাৰে আৰু। হয়, হয়। মানে এইফালে একদম ডাইৰেক্ট যাব, গৈ টুমপ্ৰেং ওলাব, টুমপ্ৰেঙৰ পৰা হোজাই আৰু। হোজাই। তে আপোনালোকে বিভাগৰ লগত কিবা যোগাযোগ কৰিছিলে নেকি আপোনালোকে? গাঁৱলীয়াকেইটাতো কৰাটো কৰিছে, হয়, হয়, হয়। কিন্তু সিহঁতে কি কৰিছে আমি নাজানো। আমিতো গাঁৱলীয়া মানুহ, হয়, হয়। আমি একো নাজানো। হয়, হয়। আমি খেতি কৰি খোৱা মানুহ। মুঠতে ক'ব লাগিব যে এতিয়া সম্পূৰ্ণ অহা যোৱা বন্ধ হৈ আছে ৰাস্তা। বন্ধ হৈ আছে আৰু এতিয়া এই বানপানীটো শুকালে মানে স্কুলৰ অহা যোৱা মানুহবিলাকক কষ্ট হ'ব, বহুত কষ্ট হ'ব আৰু। হ'ব। যথেষ্ট ভাঙি গৈছে দেখা ভাঙি গৈছে, হয়। APHLC Central Youth Wings atum pen amena asai hem along pherangke amei kangni. APHLC Central Youth Wings atum pen tongsekot pen pherangke amei kangni pon aphuthak ke Karbi Anglong arvat atum aphan kachoro kipi kapajir ponji aphansi pherangke amei kangni pon. Bonta kachoro pon nangkok atheke lapuson helo. Assam Solar Power Project aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen ADB mate Asian Development Bank along loan ke-enji aphan lamdon chetok-etlo. Sita Karbi Anglong arvat atum labangso solar power project aphuthak kachedondun angthek ketheklongledet pen ajok Asian Development Bank pen fund cancel detlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen ADB angbong Aru achiklo niphai 25 arni lamdon alo along suhi pidundedet ajok labangso solar power project ke cancel ikdetlo pusi APHLC Central Committee Youth Wings kongchunbang Sersing Bey pen pherangke athengno pachini pon. Lapen APHLC asong atum pen laso kachesong pen anong-e kelong ke lata isi achievement lo pusi alanglitum pen ningje pon. Tangte APHLC Youth Wings abitung atum pen pherangke athengno lamthe kaningje ponle arju pon ik sinang. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. To, aphrangsi media korte atum aphan nangchorolo, nangtum aphan nangchopha ateng pini kevang apot. Nelitum pini nangtum aphan media mate press meet jasemet pen nangkehang athe ke lapu henlo. Karbi Anglong arat aphan kachoroji aphansi nelitum labangso press meet abangke nangchopha ponlo. Ilitum chinilo Assam Solar Project aphan ADB pen loan kipiji aphan latum cancel detlo. Lasi laso aphuthak kopi koson pensi ilitum labangso asai abangke kechun ma pu labangso alam ison soni alam nangtum channel hoi pen rat aphan kethanji lapen kachoroji aphansi nangtum aphan press meet abang nangchopha ponlo. Kopi koson pen ajoksi ADB atum solar project aphan loan kepiji aphan khangcheklo. Laso alam itum kadokave ta chinilo, sitame nelitum ahoi pen ako puthot kapachiniji aphansi nangtum aphan nangchopha ponlo. 23 May arni, laso ningkan lo 2025 arni ADB atum loan kepiji aphan latum agreement paper along abang latum suhi pipidetlo. Suhi kipipidet atheke lapu henlo, Ministry of Finance atum ADB atum aphan lo pelelo, nangtum loan aphan ridak abang pinangnelo pusi latum chunridetlo. Atheke solar project aphan dak a project nangpangnipo pu pen chiklo jon 12, 12 months aphan government atum angbong isi asai kepatang nangji do. Isi aron ateng pen 12 months angbong latum papers works amokha abang petang peme nangji. Petangsi government atum laso kadokave ketang dak ilitum bisar alam non la Karbi Anglong along non laso solar project kebiji pu adim along pen danglok dak Karbi Anglong Autonomous Council pen Government of Assam atum pen kadokave kachingki chethanlo alam don amokha an, papers amokha an latum government aphan pine pelesi latum laso alam abang ADB atum aphanta alo abang pele nangji. Je latum angbong chidonlo, thangnata mane baduta kekham khia abang avelo, ba thangnata kasiksak avelo pu laheihui alam abang ke latum pele nangji. Sitame apor ateng pen chiklo jon 12 angbong latum abang papers works amokha abang petangtedet pen apotsi latum kedamtang tarik 23 arni May chiklo ADB atum abangke loan kepiji adim abangke latum khangcheklo. Ministry of Finance atum kachunri ateng pen. Number one a reason ke lalo. Kopi apotsi loan abangke khangchek ma pu isi a reason ke lata isi lo. Lapen hini abangke nelitum kachindam ateng pol kang ke lapu henlo. Nelitum APHLC a party akehai J I Kathar APHLC a president pen kejapon a leadership pen akehai Bikram Hanse lapen akehai Pranab Doley atum lapen Subrat Talukdar lapen Samson Teron akehai atum alanglitum kadokave japonsi itum solar project abangke itum deng un-e, Karbi Anglong along ke itum bi un-e pu halabangso alam aputhak nelitum along along itum kachesong pedolo. Government aphan kachunri abatai batai deng itum pedolo. Karbi Anglong arat ta lake chinilo. Nelitum West Karbi Anglong sitame solar project abangke nelitum deng un-e, nelitum solar project abangke nelitum denglo pulote nelitum alongle phelang dam lapu pu nelitum demonstration tame nelitum dolo, lapen nelitum memorandum tame nelitum submit lo. Rat atum nangchetongdunsi halaso West Karbi Anglong demonstration kedo ta chun pemelo. Lapen aphi dak Diphu arongsopi along sitame nelitum demonstration dolo, nelitum rally dolo, nelitum la corporate atum dak nelitum alongle nangkethi pu solar project aputhak pen danglok ason ason nelitum dak a point nelitum mention ponsi nelitum dak kachesong pedolo. Halaso kachesong ahut itum choro pon nangji, APHLC pen kejapon kachesong ahut CPIML asong japo atum lapen ke NPP asong japo atum tame labangso a rally along, labangso kachesong along alanglitum tame nang-arjapdunlo. Rat tame nangchetongdunlo laso ahut. Rat nangchetongdun pen apotsi nelitum halaso tame nelitum memorandum nelitum submit long pemelo, demonstration mesen nelitum pichun long pemelo. A result abangke pini itum chetheklonglo, mesen itum chetheklonglo. Lason athaksi Guwahati arongsopi along sitame hadak kadokave nelitum chingrumpet pen Guwahati arongsopi along sitame la solar project nangne pu aputhak, la corporate atum aphan longle nangkethi abang itum khangvek nangji, nelitum chedon thekthe pu aputhak sorkar along tame itum lamthe chepaklanglo, Guwahati arongsopi along tame itum chesong ponlo. Lason athaksi la ADB, Asian Development Bank atum dak pine itum Karbi Anglong along solar project kebivek adim along latum nangkelang chari atum aphan ladak rat atum kroima kroikre ma pu kadum mate koson ma dak a problem doma avema pu la kadokave nangkiri ketarlip kevang atum along sitame Dimapur along an nelitum asar J I Kathar pen danglok APHLC asong japo atum hadak chetongdunlo lapen hadak affected kephovek arong asor atum tame nangdunsi haladak mesen pen mane alamthe aning along, aning aklong alam hadak chethandunlo latum athengno. Ladak ke nelitum ningkan pharo pharo pen kedo arong, lapen ke dak more than 20,000 dak sosia population tame dak do, lapen rong ingkoi ra kethom atum aphan ladak ke nelitum aphan jongsi nang eviction det, nangpedolongledet pute nelitum phisar phusar pen itum dak kedo kethak la kadokave aron amukha ke alongle phelang ke itum pene virdetpo, avedetpo pu lahaihui kechoningridun kepaklangdun pen apot itum a-result ke pini itum chetheklonglo. La-anchot ta kalilang, nelitum APHLC asongja pulo akehai Bikram Hanse, alangli non Central Committee along Public Relations Secretary, lapen ke alangli jirpo itum along kaike tame nangkarjapdun kluk, Pranab Dole lapen ke Subrat Talukdar atum, alanglitum Italy adet along sitame alangtum damsi haladak Karbi Anglong arat akemang akar-i solar project nangji ma nangne pu alam haladak mesen me-et pen hadak chethandunlonglo. Asian Development Bank atum ningkan isi pen batai si General Conference dodo. Halaso General Conference alongsi nelitum asongjapo atum akehai Bikram Hanse pen lapen Pranab Dole atum haladak Asian Development Bank a-president athengno klardak alam, nelitum Karbi Anglong ke solar project abang ke itum deng thekthe, haladak nelitum indigenous akhei atum nelitum alongle nelitum aphelang virdetpo. Haladak arat atum chedondun thekthe, athema haladak suri ingkoi sose amuluk atum konatlo kedampo, haladak si eviction dette. Lapen ke don ingkoi ra kethom atum, haladak si solar project bikok late latum don ingkoi ra kethom konatlo kedampo. Rong ingkoi ra kethom, dei, rong ingkoi ra kethom atum konatlo kedampo. Lahaihui alam kadokave rat atum akar-i alam hadak mesen pen klardak pen Asian Development Bank atum athengno General Conference ahut a-president athengno klardak pen hadak lam kachethandun pen apot pini nelitum akechun chetheklonglo. Lasi lake nelitum aphan isi kethedung, isi great achievement, Karbi Anglong arat aphan isi kethedung achievement lo pusi nelitum kachalakha damlo. Athema 18,000 bighas alongle la jongsi APDCL company aphan pidetlo pulo tangte, lake ilitum adet mate Karbi Anglong alongle lake non-tribal aphan kipidet atenglo lake. Athema laso alongle itum ke mo aphi kelong phi pu lake kalilo lake. Lasi halaso pine akesung pen pini itum chepajok longplotlo lake. Kopi apotlo lake. Lake ilitum kachesong, rat atum kachesong, ahokpet athikpet pen kachesong pen apotsi pini labangso a-solar project abang ke nelitum khangdun uncheklo lake. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum nangtum channel hoi pen nelitum kero kepiji aphansi nelitum nangtum nangchohanglo. Lapen ke nelitum angthek kachetheklonglo. Kachesong pamelo. Ahokpet si arjaplo pulo tangte unpo angthek ke non solar project pen ta lata isi kethedung achievement ma itum chetheklonglo. Adhok atum nangpudundun, nangtum APHLC a-party ke kopilo keklem rat aphan pusi adhok atum nangpudundun. Sitame nelitum party ke nangtum chinilo, itum jakong vangvelang sitame jakong vangve aphrang sitame non nelitum lapu-an mane kethedung laso corporate aphan itum kekhang longchek ke lake ahokpet kachesong ajoinelo lake pusi nelitum chalakha damlo. Si rat aphan choro nangji, alangtum arjap unthip, lasi kevangthuji arni an tame jat asai along sitame ilitum ahok asai along abang ke itum jongsi ning isipet iklaivet pen itum arjaplo, kengkam chijorlo pulo tangte ilitum ajat asong ta itum unji pusi itum ning kethe do. Itum kedamtang tin isi kachesong pen ajok la lake un angthek lata chetheklonglo. Non chethan nangdetlo nang. Assam angkangpi along, except Bodoland pen Barak Valley anchotlo. Je Assam angkangpi arlo ke Assamese language si mane suli nangpo, use pon nangpo, official language tame lasi klem pon nangpo, mane itum deng pon nangpo pusi governor atum paklangdetlo. Assam governor atum, chief minister atum pangdak pondetlo. Sitame apor chit un ahut, dak chief minister kevang un ahut, dak Diphu club ke di, Diphu club athengno, nelitum chief minister athengno nelitum protest dunlo. Netum aphan Assamese alam nangne. Netum Ingraji alam mate English alam, Roman scripts si nelitum aphrang pen itum aphusar atum nanghangpilo 1961 aningkan ahut, halaso nelitum longlo labangso Roman script pensi nelitum akhei atum ke lapensi lo kadokave tame charlibomlo lapensi nelitum phurkimo an tokbomlo. Lasi nelitum aphan jongsi Roman script abang nangpavepidet pen Assamese alam si nang-impose detlo pulote nelitum aphurkimo ta nelitum ingbo-detpo lapen nelitum aphi chiri jui pupu. Laso kachesong angthek nelitum chepaklangdunlo, nithom aphi ke. Nithom aphi ke governor pen purot puthot nelitum kachesong alam nangdengsi, kai tengkai amang, Ingraji alam pen methang alam aki chetok longpo pusi nangpaklangpondetlo. Lasi kachesong pen angthek a-result abang ke nelitum chethekponlonglo. Lake nelitum jongjong kachesong abang kali, lake rat ahirjume, rat atum nangchesong nangchetodun pen apotsi lapuson nelitum ke-unlo. Lasi nelitum pini nangtum aphan press meet nangchopha athe ta lahelo. Lapen isi alam angko ningje ingtunglang. Nelitum songja polo, inut Pranab Doley aphan. Pranab Doley akehai aphan atumi dak Lumbajong along latum a-program ahut CM akehai, Pranab Doley akehai aphan isi alam kaningje juno dak do. Alangli ke inut criminal lapen ke murder a-case do pusi alangli ningjeponlo. Chief Executive Member. Alangli nelitum chini ateng pu thang mane evidence, mane authentic evidence kave pensi alangli kaningje pusi nelitum ke thekdamlong. Lasi nelitum ning duklo, alangli inut, alangli Doley akehai nelitum Karbi akhei aphan alangli nangcherapdunlo, alangli ke Bogakhat asor. Sitame alanglitum nelitum inglong akhei isivet pusi alangli relation nangchebidunsi alanglitum aphan nangcherap nangchetodunlo. Sa pini alangliphan criminal lapen ke alangli ke murder case do pu akoi kipi abang ke lake ning duklo lake. Lasi lapuson alangli ningjejedet nangji apotlo. Lapen alanglitum puthotlo, non la ADB atum jongsi, adi ADB atum ke loan abang nangkhangcheklo sitame nelitum akaprek atovar pen tame nelitum laso la project abang ke pangvekji pusi alanglitum kaningje do. Nelitum pini social media tame theklonglo, India, Karbi Anglong Today a-page along. Sitame nelitum Karbi Anglong arat ke lahelo. Ajat a-company, ajat along ke itum chetheklonglo. Itum alam pen jut kali, akam pen asai keklem ke lake APHLC a-party atum pensi japonlo. Lapen nelitum APHLC a-party along nangkacherapdun, CPIML asongjapo atum tame nelitum dak Diphu protest along ke nelitum nangcherapdun. Lapen NPP atum aphan chorovek nangji. Alanglitum tame laso arni itum nangcherap nangchetodun. Lapen penang an asongjapo atum laso arni itum aphan nangcherap nangchetodun. Lapen laso along angko nelitum main itum labangso kekhangchek athe ke lahelo, ahokpet abang ke ladak ningkan isi angbong kadokave papers amokha petang thekthe pen apotsi alangtum kachingki chethan government atum isi a-norms do, la chiklo jon 12 pen petang thekthe pen apotsi non laso solar project abang cancel detlo puta isi alo peklang le. Sitame la pi apotsi petang thekthelo. La chiklo jon 12 angbong ke la APHLC a-party keja apon asongjapo atum lapen rat atum. De, main ke itum credit kipi kangtung ke rat aphansi credit pi kangtunglo. Songja le do sita rat ansi ave te lake ale ave. Lasi rat atum nangcherap nangchetodun pen apotsi la ningkan chiklo jon 12 angbong. Di, chiklo jon 12 angbong la kadokave itum nangnepo along along kachesong. Laso angthek lapen ke laso angbong akero kipivek nangji abang ke lalo Borjan arat aphan. Borjan arat atum hadak 80%, 80% arat atum, 80-90% arat atum ahok aning aklong pen latum longle pi ingtungte. Laso alam arat atum nangthurdun pak. Lapen Asian Development Bank pen nangketoi abangphu bangphi atum aphan Dimapur along nelitum chetongdunlo lapen haladak amuhet neli ningjelo, Borjan arat atum nangdunsi hadak aning keduk aning ke-oi alam chethan pemelo. Lata isi lo itum kethedung ave ponlo. Lapen Italy adet along itum akehai Bikram Hanse aphan chorovek nangji. Alangli kechepeduk lapen ke Pranab Doley kechepeduk si Italy adet along itum akeduk kesung alam chethandun. Laso pen apotsi la-an ke effect. Halaso nelitum sar nangthanlo. Itum memorandum kipi di. Dak Guwahati along tame APDCL office along damsi nelitum nangne. Apu itum memorandum pidamlo. Laso memorandum tame itum submit dam, kodak submit dunlonglo. Lapen itum dak Karbi Anglong along ko-an ma kachesong pen itum memorandum kipi. Laso alo an itum hala Asian Development Bank a president aphan itum hodai tekang along pemelo. Lahaihui pen apotsi latum chiklo jon 12 angbong latum kam le petang un-edetlo, lapen angthek abang ke non itum klanglo. Akechun man theklonglo. Laso along khangchek ajok, development abang ke job opportunity lapen council revenue abang kelongdunji labangso kachepangbolo alam ke kopisi puji. Lake ahok kali. De, lake ahok kali. Ilitum theklonglo ke. Nelitum abatai abatai lo laso alam itum kaningje. De. company aphan dak jongsi APDCL company atum dak kevang pen itum Karbi Anglong ariso jo ejang atum bang 1000 sakori longdunji pu pini anta white paper paklang kelang, klardak alamthe council pen paklang kelang. Ko-ansi itum dak a-revenue longdunji ma, lata klardak avelang. Oh, dak longle ke 18,000 alongle ke itum pidetpo, 18,000 bighas alongle ke pidetpo seta Karbi Anglong Autonomous Council atum midu ko-an longle, midu ba atum ko-an lo itum ale ke longdunji, ko-an percentage lo longdunji, lata klardak alam dak itum thekdam longlelang. Pusi andas pen thang apu aling matha aling le kosonsi 1000, 2000 a-job long pu itum kaningje thek mati. Itum kedamtang arni ta itum doi batlo ke ante. Bojan cement factory along ta hala kebi hotel ason lo ke ante. Riso ejang hon sakori longdunpo pusi la cement factory le kevanlo ke ante. Ta cement factory vandet pen pini arni Karbi riso ejang along bang ko-an lo cement dak itum sakori longdun. La kalilo, sakori longdun ke lo non ke dak ke kiche atum nangpleng se si non ke Bokajan ke itum inglong akhei ke dak minority. So, so dak medical college ta lo. Ta medical college to dak itum along ko dak asapso lake joi chalo. Tame dak ta medical college kevan ahut ta. Laso ahut seta Karbi ariso ejang along sakori longdun-o pu pusi pachethang mati. Aning arong pro lo. Pini langtha nanglitum. Langdamtha. Bang ko-an a-Karbi atum dak kam choklem longlo. Dak nelitum chini ateng pulote 5% an bak ta ave. Bad baki sob angtan kevang atum saide. Lason ase Karbi Langpi Hydro Project. Hala ta bitan lo ke ante. Hadak bang ko-an atum si sakori longlo. Sakori long ning kali kedamtang aningkan ahut. Bang 30 ne bang 25 ne abangphu atum la kopi security guard anta alangtum cholongdunde aphansi protest nangkoklo ke. Anta longlelang pusi itum birta long. Oh, lasi non laso APDCL company aphan 18,000 alongle pidet pensi itum Karbi riso ejang atum bang 1000 sakori longdun pu ke lake lam chobai pusi itum pu nangkok. APDCL si atum ke development against pusi. Lasi longle kejor pen a-development mang nangne. Longle kejor pensi hem kechekimji. Longle kejor pensi itum gari chenamji. Longle kejor pensi itum politics ke pathuiji pu ke lake kertang pule itum pudet chok. Lake ali lake itum thang a-benefit ave. Arnivang nangtum ningjelo longle ke ilitum achethe. Longle ke itum a-future. Longle jongsi ave te itum autonomous state hang ta le ave. Longle ave te itum tangka maha do ta le ave. Si longle ke lake itum achethe pen charaplo. Lasi itum a-future aphan kecheprotect abang ke itum a-right do. Laso pen ajoksi pini nangchun cheprotest lo, nangchunlo, lasi akero alamthe ke lalo Karbi Anglong arat aphan. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.